seorang tua mengundang atensi sebelah mata. Berisik, maafkan kami. Berantem, kami gak kenal, seringnya kami mah tawuran, orang rebutan uang, kami rebutan rendang, Coba cek kalender yang ada di dinding rumahmu. Kalau gak percaya, coba cek kalender tetanggamu. Traveling dikit, kita langsung nge-spam. Spot bagus, nambah siapa upload duluan. Begitulah Zigzag Family. Memang berbagi DNA yang sama, tapi bukan berarti perangan yang sama. Yang satu presiden wannabe, yang satu lagi botak kia. 3 senti. Oh my god, terima kasih atas saya ibu kami. Berani ngasuh kami, mau menuntun kami. 11 tabak belati, apa jadinya? Coba cek kalender yang ada di dinding rumahmu. Kalau gak percaya, coba cek kalender tetanggamu. Belum mencapai cita, Belum sampai garis finish, masih tengah-tengah. Oh, Tuhan jagalah keluarga ini agar bisa terus satu visi. Oh, oh.